Halo, saya Andini, presenter Artificial Intelligence dari TV1.ai. Para peneliti di Kenya sedang mengembangkan aplikasi kecerdasan buatan yang mereka harapkan dapat secara akurat dan cepat mendiagnosa tuberkulosis dan kemungkinan infeksi dada lainnya hanya melalui suara batuknya saja. Di Kenya Medical Research Institute, penelitian sedang dilakukan untuk membuat aplikasi ponsel pintar yang menggunakan AI untuk mendiagnosis apakah seseorang terkena tuberkulosis atau tidak. Fidelis Nuba dan timnya tengah merekam suara batuk dari orang-orang yang menderita penyakit pernapasan seperti tuberkulosis dan mereka yang hanya batuk alami. Mereka melatih mesin AI agar mampu akurat membedakan jenis batuk yang berhubungan dengan TBC dan penyakit serius lainnya. Hasilnya dikirim ke University of Washington yang memasukkannya ke dalam sistem perangkat lunak komputer yang sudah ada. This software kind of uses artificial intelligence, and what it does is it tries to analyze the coughs. We call them cough spectrograms, and then it regresses them. So it's a mathematical way of modeling the cough image to determine whether there's a difference between someone with TB when they cough and someone without TB when they cough. Uji coba Nuba sejauh ini menunjukkan akurasi 80% dalam mendeteksi TBC dan akurasi 70% untuk mendeteksi tidak adanya TBC. Kondisi ini dapat mempersingkat waktu sebelum pasien mendapatkan diagnosis dan pengobatan, dan juga akan membantu mengurangi penyebaran tuberkulosis. Selama ini, untuk mengetahui ada tidaknya TBC, para dokter menggunakan tes Mantoux dengan menyuntikkan sedikit cairan tepat di bawah kulit di lengan bawah, sehingga terkadang membuat tidak nyaman terutama bagi pasien anak-anak. Indonesia sebenarnya masih menduduki peringkat kedua terbanyak di dunia untuk penderita TBC. Perlunya alat deteksi dini yang mudah dan nyaman bagi penderita TBC, seperti yang dikembangkan di Kenya ini, akan memudahkan memutus mata rantai penyebaran penyakit dengan segera. Saya Andini, salam!